croeso nôl. Ac ar ôl pryd cyntaf blasus iawn, da ni rwan yn barod am y prif gwrs. Reit, croeso ar y cwrs prif. Yma, mae ganon ni yr dan o herdyn, ar y gwely o ffar gwedd efo sos juniper. Yn gobeithio mae sos yn gwaith efo. Dwi ddim yn trio o flaen ar y dipyn o braised chicory. So, mae'n haich. Mae rai mi ddweud, Richard, mae'r herdyn yn bysgodyn hyfryd iawn. Mae lot o gig yno fo. Ac mae o'n moist, mae o'n hyfryd iawn. Dwi'n meddwl bod hyn y brydd yn y hydref, mae herdyn grydd ydy gorau pysgod allan o'r ffori. Mae problem ydy efo herdyn, bod mae herdyn ddim yn taith y gwbl. Yn taithio o gwbl gynnig. So, os ti brynu herdyn yn Mancunian, mae yn Birmingham, ddim yn dda o gwbl. Just yma, ar y ffori. Mae pobl yn Africa yn licio herdyn coch. Na herdyn coch yn y siop a hyn o bryd. Ie, wel dwi'n hoffi herdyn coch, ond dwi'n meddwl bod mae herdyn coch yn wastad yn imported, ddim yn bysgod lleol. Dwi'n ceisio yn just yn brynu pysgod lleol a gwyllt, dim wedi ffarmio, just lleol a gwyllt. Mae Richard yn brofiadol wrth hwylio fydd experienced sailor, ond Kate, o'n i'n clywed dy fod ti wedi cael gwersi hwylio rhywbryd. Dwi wedi dysgu chwilio yn y Marine Lake yn y Rhyl. Mae'n peth. Un peth. Sut fath o gwsmeriaid wyt ti'n gael ar y cwch? Bob math. Bob math. Llawer o pobl o bob math o pobl. Llawer o pobl sy'n dod o Lerpwl, sy'n dod o Mancunian, sy'n dod o Birmingham, a dipyn o pobl sy'n dod o Bethesda. Bethesda, ie. Yn teulu o Bethesda yn wedi gwneud y parti pen-blwydd i 60 efo fi. Pobl, rwy pobl lleol, yn dwi ddim yn siŵr occasionally, but occasionally dwi gael y cyffli i siarad Cymraeg ar y cwch. Weithiau. Ti yn cael Weithiau. Ti yn cael merched yma hefyd weithiau, ti? Oh, yes. Mae Ioan yn siarad am pan dwi'n derbyn galwad telefon. Mae merch ar y ffôn dweud, "Hello, this is Kate from Girls for Sale." No, you didn't dod efo go. No, not that sort of sale. Mae Kate yn chwilio am athro chwilio am ysgol sy'n just yn dysgu girls. Dwi'n bach yn... Bob math o gwsmeriaid. Bob math o gwsmeriaid, ie. Mae'r platiau'n wag unwaith eto. Dim patrwm. Ie, dim patrwm ar plat. Rhan, ar wahân i ddysgu Cymraeg, apart from learning Welsh, beth ydy'r peth gorau dych chi wedi wneud erioed? Y peth gorau dwi'n erioed yn weld ydy un bore pan mi o'n i yn chwilio draw Atlantic. Dwi edrych dros fy ysgwydd. Yn y ton ydy y whale, fel yna. Fel y whale mawr ydy peth gorau dwi'n gweld. Mi nofiais swam am whale shark. Whale shark, mae hynna'n fawr iawn. Fawr iawn. Yn Egypt. Yr Aifft. Yn yr Aifft. Yn y Red Sea. Yn yr Aifft.
Felly wyt ti yn nofio o dan y diving, dŵr o dan y dŵr. yn deifio. Waw. Cyffrus iawn. Cyffroes iawn, allai ddychmygu hynny. Be ydy'r peth gorau efo y bwyd Richard? Ydy y cymysg o flas, just y cymysg o pysgod efo saws juniper, just y saws juniper. Roedd y saws yn y peth gorau yn y prif cwrs, ond o'n i'n wrth fy modd efo'r cymysg o bwyd yn y prif cwrs. Dwi'n meddwl bod y pysgod yn gwych iawn. Gwych iawn. Really, really good. And I learnt to buy that fish at this time of the year, which was excellent. Richard's very helpful there. Right, y cwrs olaf. Dwi'n wedi potsio gyllig yn yr syrup o blodau ysgaw efo dipyn bach o prosecco eto. A dwi'n wedi serfio efo puree o ffigys a mango a dipyn o hiffan wedi clotio. Rydyn iawn. Be sy'n gwneud i chi ddal ati i ddysgu Cymraeg? Dwi dal yn ceisio yn dysgu Cymraeg achos dwi isio bod yn gallu yn deall pobl lleol, pobl sy'n iaith cyntaf Cymraeg pan pobl yn siarad gyd yn gilydd. Hyn o bryd dwi'n dal yn bystachu, struglio mawr. Ond dwi isio yn deall newyddion ar Radio Cymru yn turbo Cymraeg. Ond mae'n rhoi cyfle i ti i siarad ambell dro, weithiau, efo pobl yn diganwy, ond hefyd pan mae yna bobl o efallai Bethesda yn dod ar y cwch efo ti. Mae o'n gyfle i ti fedru siarad mwy a mwy o Gymraeg? Ie, dwi'n siarad mwy a mwy yn Cymraeg, yn dwi teimlo mwy a mwy cyfforddus a hyderus eto, yn siarad Cymraeg. Fy gramadeg dal yn ofnadwy, bod dwi'n dal yn ceisio. Ie, wel, dal ati ydy'r peth bwysig. Maggie, beth amdana ti? Beth sy'n gwneud ti ddal ati i siarad Cymraeg i neu ddysgu Cymraeg? Dwi'n meddwl bod dwi'n perfectionist, so dwi eisiau bod yn rigol, dwi eisiau dall popeth. Dwi'n nosy hefyd, so dwi eisiau dall popeth mae pobl yn deud, so dwi'n mynd ymlaen tan dwi'n perffaith yn Cymru. Wel, dim perffaith, but rigol. Kate, beth amdana ti? Beth wyt ti, neu beth sydd yn mynd i wneud i ti ddal ati i ddysgu Cymraeg? I feel as a person born and brought up in Wales, I should speak Welsh. Yeah. Ar ôl prif cwrs cyntaf cwrs, y gellid yn just light, just right really fruit. So roedd Richard wneud yn da iawn, dwi'n hapus. Y gyllygen efo'r hufen a mango, fig a mango. Yeah. That was pretty and tasted lovely. I could have eaten it twice. Or 3 times. Wel, Richard, ti'n gallu ymlacio rwan. Rwan. Mae pawb wedi mwynhau y pryd bwyd nes di baratoi ar yn cyfar ni. Sut wyt ti wedi mwynhau y profiad? How have you enjoyed the experience? Wel, yn dweud y wir, dwi'n wedi mwynhau y profiad yn iawn. Yn iawn. Y profiad o'r holl proses yn y bryd. Dwi'n wastad yn mwynhau yn coginio am bobl. And mae audience heddiw yn nice iawn ar bwt y popeth. Dwi'n cael yr argraff, Ioan, efo Richard, pan ti'n cymharu Maggie a Kate a gynta. Mae o wedi cyrraedd y pwynt lle mae o'n hyderus iawn wrth ddefnyddio'r Gymraeg, a does ganddo fo ddim ofn o gwbl greu camgymeriadau pan mae'n siarad.
Mae yna rai dysgwyr oherwydd styles nhw o ddysgu sy'n licio cael pethau'n berffaith. Mae'n cymryd hanner awr nhw'n raffu brawddeg achos maen nhw eisiau pob treiglad yn ei le gan y blaen. A wedyn mae yna ddysgwyr eraill sy'n mynd ar ôl rigolder yn hytrach na chywirdeb. Mae Richard syrthio mewn i'r categori yna. So felly mae Richard yn hapus iawn yn dwyt ti i siarad Cymraeg a bydde felly. Dwi'n meddwl bod rigolder yn bwysicach na chywirdeb achos os di pobl yn boeni gormod am gywirdeb nhw'n agor i cegau a dyn nhw'n mynd dod i siarad Cymraeg a dyn nhw'n mynd dod rigol. Os ydych chi yn meithrin rigolder cyn cywirdeb, ydych chi wastad yn gallu gweithio ar eich cywirdeb yn hwyrach ymlaen os ydy o'n bwysig i chi. Dwi'n pwysleisio hynny achos falle, os y ti'n hapus, ti'n licio mynd i'r dafarn yn dweud i lle felly siarad Cymraeg efo pobl a just siarad Cymraeg a dyna fo a dyna ni. Diolch yn fawr, Richard. Mae'n braf cael cwmni chi. Croeso. A dyna ni o ddeganwy. Y tro nesa, mi fyddwn ni'n dilyn Afon Conwy ac yn teithio i lawr y dyffryn i dŷ Kate yn Rhefryw. Gobeithio y cawn i'ch cwmni chi bryd hynny. Felly hwyl fawr am y tro. A felly ti'n cael sherry yn fanna a port yn fanna. Pwy sy'n gyrru adre? Mae hwn yn bwdyn heb galoria hefyd. Caloria isel iawn. Ti'n look dipyn bach yn fflin. Ie, just Ti'n mynd out shirt. Out shirt.